Mugije kandi turabaramutsa cyane, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe aho muri hose, mukomeze guhezagirwa cyane. Twagarutse cyane kuri post ya Mimi Mireye imaze yapostinze ku itariki 27 z'ukwa mbere. Ego, ntabwo imaze igihe kirekire cyane. Mbo afise ico bitwa umuhuro w'abafana, umuhuro w'abakunzi biwe, itarike 9 z'ukwa kabiri umwaka w'2025. Ibyo bintu bikazohava biba isaha 11 zo ku mugoroba. Ego, aho yanditse abaha ikaze avuga ati: "Ni ka karyo keza ko guhura na wa mwana wanyu Mimi Mireye, aho muri hose mumukunda, karibu tuzogirane ibihe vyiza kubera Imana." Yabandanije avuga ati: "Mwarambwiye ko munkunda, muzoze mubimbwire amaso ku maso, biraryoshe cyane. Erega mwabivuze rimwe ndavyumva incuro 10. Muzoze muri benshi rero, Imana ibahe umugisha cyane. Mwipfuza kumenya, ego, mwifuza kumenya uko biba bizogenda, aho bizobera, mwandike kuri izo nimero canke murabe linki muri commentaire, mwinjire muri groupe y'abakunzi banje, biriko biratunganirizwamwo. Ndabakunda cyane." Bigaragare ko Mimi ariko akora ikintu kidasanzwe, burya kidakora abantu bose. Bigaragara ko n'umuntu yumva abamukurikirana, n'umuntu yumva yitaho kumbure abakunzi biwe kandi abatahura, kuko bavuze rimwe ahita yumva incuro 10. Reka rero dusimbire muri commentaire turabe ayavugwayo. Commentaire ya mbere ni link yo kwinjira muri groupe Gikundiro Family. Ego, benshi barashimye, avuga ati: "Imana ikuja imbere mwiza wanje, kandi kuhaje utere uja imbere." Abandi bavuze ati: "Ndi tayari Mimi, natwe turi kure bizogenda gute? Abari kure bizogenda gute?" Kumbure inyishu muyironkera muri ya groupe nyene. "Imana ikuja imbere mwiza wanje, imigisha myinshi cyane, kandi utere uja imbere. Mimi Mireye, ndashaka kuzobonana nawe face to face." Akaryo niyo tariki nyene. Ego, kandi hariko haragera. Ego, message, commentaire turangiriza ko ni y'umuntu yanditse ati: "Wow, nanje nzoba mpari pe." Ni vyiza, ni ivy'igikundiro rero, mukomeze guhezagirwa aho muri hose. Aka kamo mukitabe, kumbure si vya bose, hari n'ababikora bakavyikorana, ugaca usanga n'ubundi ni ikibazo. Rero murahawe ikaze cyane mu muhuro, ego, w'umukobwa wanyu, w'umwana wanyu, w'umuvukanyi wanyu Mimi Mireye. Mukomeze rero guhezagirwa, mugire imigisha. Ego, muhawe ikaze cyane, mukomeze guhezagirwa cyane rwose. Ngira tuzosubira, ego, nukuri kw'Imana. Ego, ngira tuzosubira mu yindi gahunda y'ibihe biri imbere. Murakoze.